Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa Galasya, Kapitulo 6, versikulo 8. Tati agmula, iti maipaay, iti lasag na, iti lasag apitin nanto ti panagrupsa. Ngem day ta agmula a maipaay, iti espiritu apitin nanto ti biag nga agnanayon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya tim ako ng tatang. Puro sekong tinalom alang ka. Nagdakkel oh. Ay, aguray ka ah. Limabas talaang dito ibangkag ni kumparik Aboni. Agpuros kan iti bunga ti mula na. Awan mo't makakita ka data. Puro sekaw. Awan mo't dito ibangkag na. Amangan no paluuman na pay dayta. Saan? Nagadati bunga na ni. Sige, purusam nga rodan. Darasam, tapno awan ti makakita ka data. Iyawat yung ordi sakaw. Iso ti pangikargaan tayo. Unay mo ten lakay. Awan mo ten di papalumon ta bunga tilang ka. Sino nga tatinangala? Kat addalang dito'y puon na idinaminsan. Anya mo't dagita ka aruban. Apa akas ti ugali da. Agala dalatan iti sanda amula. Ala, bayamon bakit? Sa nabalita do pa ti bunga na. Hey, apa asaan mo ta nagtubo dagiti mula tatatang? Hun nga road. Man-mano ti nagtubo ang nagbunga. Dagiti mula ni Uncle Buni, nagtubo amin. Agburburas da pa yan. Awampay kid din ti maburas asidaan. Naigas amin dagiti bunga da. Nagbabasit lang arudan. Sapay agpapaalan ni nanang mo iti bunga tinatang. Ngamawan mo't mayawid ta. Di kagda nagtatang. Inak agala iti bangkag ni Uncle Buni. Amangan o da makakitakan ka. Iranak nga awan. Sige, punwam nga ron dito yung supot. Tapno at da mayawid ta sidan tayo. Magmetag puros iti bunga tinatang ni Uncle Buni. Naga daw. Adwag ti purosak. Lito. Ha? Uncle Buni, ada ka maggayam dita. Di nakita. Ngem itayak pa nga glinlinis dito. Kasta ka di, Uncle. Inton maminsan na kayat mo ti agala iti bunga ti mula. Ipakadampay kanyak ha? Sanak mo't nga gunga ito, O sige, agpuros ka lang. Ado ti bunga dagiti mula ka natin. Aywan, kumusta ni tatang mo? Mayat mo't lata, Uncle. Iso na lang. Tasana nagtubo dagiti mula miya natin. Malugi kami manin ha? Sapay nagdakkel ti nagastos mi. Nagadunday ta na puros mo abunga tinatang. Lito, napuno day ta supot. Imbag man, tawan nakakitakan ka. Kut no nakita nak ni Uncle Buni. Anya, nakita na ka. Ang hindi nak inong tantatang. Kunanaan mo kaya't kutag puros. Ipakadakan ko ana. Kasta? Imbagak pa'y asana nagtubo amin dagiti mulata natin. Huwag nga rod. Apay nga tangag paiso. Asaan ang nagtubo dagiti mulata. Agsasarunon sa moten dagiti dumtang amalas iti biyag tayo. Nanang! Adda kamin ka ni tatang! Nagaduti nyawid miya natin! Lutwan nyaw! Ne, Lito. Apay ngay. Kaslawan ni nanang mo dito'y balay. Napansa mo nakikaruba. Nanang! Aday Jessilid ni nanang mo. Ay, oh my God. Apayan ba karta? Agkakapsutak. Maulawak matan. Anya? Gapo na sa iti pan nakaigalis ko idi ijay tambak ti makagapo. Anya? Sige, taipanda kay di ospital. Kita lakay. Talaga a bendisyon na ni Apo Diyos dagiti tattao anasaya at itipada da at tao. Apay anak ko namday ta bakit? Amin ataraken da manok di takaruba na pestida. Ngam kitaam. Dagito'y taraken ta na biyagda. Uwan nga rin. Nagaduti nakita nga kay wara ang manok. Hindi nagawin ak dito balay. Iso nga dapay na partsyon tayo asidaan tayo. Ay, wan gayam lakay.
Nadamag mo ka din nga di ospital ni Kumarek Adalin. Apay, ano? Naulaw ka no, kan agkakapsot. Pampanunutak nga rod ang mapanbisitahan ni di ospital, tamapan ko balunan. Ay, kat mo na. No, dalakat mo yan. Mampang ka. Mangpuros kantuman nga rod iti bunga ti mangga, ta iso ti inayon ko nga ibalon kan kuana. Nasaya at magtantiriknak, mare. Kat kuna ti doktor, adanda ni akon makarwar dito'y ospital. Ay, nasaya at matno kasta. Katap no ad-ada pumigsa ka, inyalaan ka iti si daam amanok, kan prutas. Iso matlagayam amaangot ko. Naluom amangga. Ado ti impaluom ko abunga ti manggami, mare. Iso nga aguma ka. Ay, agyamanak mare. Ay, si kaman lang ti kaaruba ang nakalagip. Nga umay bumisita kanyak diti ospital. Ado siguro ti aramidan da, kat saan da masango ti umay. Sapay la ko mga rod. Tamakarwara kun diti ospital. Ay, makapauma ti agtalinaed dito eh. Lito. Apay ang nagado ti tao di tabangkag ni Uncle mo, Boni. Kit naman damamit nga agpapabura sa dibunga ti manggada. Nangina ti presyo itatatang. Isa nga dinanundan dito mismo nga bangkag da. Kasta ka di. Ado man ang ti paglakon da Uncle Boni. Agprog-progreson ti panagbiag da Uncle mo, Boni. Napadakkel dan ti balay da. Gumatang da pa'y kanun itilugan da. Para bunag itinateng da. Ay, makapaapal at talaga. Apay nga puro malas dumdumtang itibiyag tayo tatang. Diyak amo, Lito. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Problema ita dagiti padak abo mabangkag ti kinaawan ti danong. Bakit? Wen nga rod, manungaminan alawas asaan ang nagtudo. Jesus, nakaamak. Maksat adagiti mula tayo, naawan danong. Naskan nga agkararag tayo, nga agtudo kuma, lakay. Wen, bakit? Daitan, ti aramidin ta ita. Pare, nasayatan naranaan ka dito bangkagyo. Wen, taumay ko inturong jay danom di ta irigasyon. Addan danong? Wen, adan. Ano kasta, mabalin akalpasan dito eh. Ipaturong kuman mo't ijayan ko. Tapno makapasibugak mo't kadagiti mulak. Ay, kita ka, numabalin. Apay, sana mabalin pare. Adupay ngamin dagiti dadduma dita, ngagkasapulan iti danom. Kasapulan akmet. Kita ka. Ang no saan nga umabot dita bangkag mo ti danom, ay pasensya kan. Naganon ti danong mga gayos tatang. Nagmayat kag sibog. Limabas dito itay ni Uncle mo, Boni. Kitkidawon na, ama ipaturong mat dita bangkag na ti danom. Anyang itim bagayo. Ay ket kunak akita akpay Tiyo ikan iti danom ng Uncle Boni. Nakaadun iti apit na. Tatamot nanti sumaruno ko mga agnumar iti danom Day tamot nga ro ti pampanunutak. Di tayo ikan tatang. At no maksat amin amula na. Wala ta bakit? Saan ba't akayat ni pare Manuel nga ipaturong di danom? Iji bangkag ta. Unay mat day ta kumpare mo lakay. Di da malakasyan mat da tao. Problema lang arod ti kinaawan ti danom. Sapay kumarod tagtudo. Wala nga arod. Uri may salal daw ko matapno masibugan dagiti mula ta. Agkararag tayo lakay. Sapay ko matadanggan ni Apo Diyos ti kararag tayo. Amom nanang, nagado ti danom iti irigasyon. Nagumuma kami nagsibog ka ni tatang. Ha? Kasta ka di? Ay kat nasaya at ano kasta? Kat impasublat yung matlang kada kumpari aboni, jay danom? Di may pasublat Apay kumangay. Na, ulay kayo matan. Apay nga ipaidam yung ay. Kat no nagsaya at da kada tayo. Anya na saya at mat nanang. Ayan ni tatang mo, takasaritak man. Ay, awanan. Patsim no agtudo. Manuel, Hmm. agsarita taman.
Apay adi mo kano impasublat jay danom kada pari Boni. Nangibagakan ka, Nilito, ammom, idi na ospitalak, nila ang kumarek nga Almira tinapan ng bisita kanyak ija ospital. Para lang day taabasit abanag? Saan abasit abanag dayjay? Iso lang tinakalagip anang bisita kanyak. Idinto ta saan kami mat anasinged nga gayam. Bayam ka de. Ita kami lang nga bumawi ka nilito. Kasano kuma ang masiguradom ang makabawi kayo itan? Adu ti danom iji irigasyon. Idinto taawan ti danom iti bangkag ni Pari Boni. Kat sigurado, malugi. Unay matanday ta akinada kas ti panagpampanunot mo, Manuel. Apay akasta ka. Kilaat mo't kan alimami isti pulo iti angin, bakit? Wan nga rod lakay. Apay nga tayo. Ne, anya nga dayjay. Agtudo lakay. Anday tao. Agsaprin di tatawa. Ne, agtudo mo nga agpayson. Wan lakay. Kat nagpigsa ti tudo na. Maalala, tairikap ko man di tawa. Masibuganan dagiti mulam. Uwan, bakit? Saan ko nakasapulang ti danom iti irigasyon? Ay nagyaman hak. Dinangag ti Diyos dagiti kararagta. Lakay! Manuel, agreeing ka! Malaylayusan day ti balay! Tapay! Itay pa'y lanagpig sa titudo! Anya? Riingam nilito, tagtitinulong tayo ang manginato kadagiti gamit diti balay. Simra kan ti danom diti unag! Nagtig sa titudo, lito. Kasanong dagiti mulata? Uwan nga tatang. Isa mo ti pampanungutan. Adun ti danom iti irigasyon. Inayan pa iti panagtudo na iti napigsa. Malayusan at imulat ha. Diyak ka mo itan ti aramidan ta. Masapa tayong itong bigat tayong takitaan dagiti mulat ha tatang. Awanan sigurado ang nadadaal dagiti mulata. Apay adi mo kinaduan nilito ang napan iti bangkag. Saanan? Amok mutlaan, noon niya ti makita. Masaktan lang tiriknak. Dus-dusaan da tayo samot niya po, Diyos. Jane wang tayo bagat. Apay ngamin adyak man lang na panunot ng inyawid dito balay. No kasta, dakal tipukaw tayo. Awanan bagat. Mabalbalsan tayo na. Addang agrigat tayo. Saan ano dagiti mulami ka ni tatang? Kat Jenwang, ang mga nunaya ano din? Ha? Mayat na tipan na kaipastor Jenwang mi. Sino nga tati nang ipastor? Ken saan analayos dagiti mulami? Ne, at kamot gaya man. Dito. Ha? Uncle Boni? Pumarbangon pa lang iti mayak dito bangkag. Tay may kukinita dagiti mulak. Saan daan ano? Iso nga lininisak mo ti barado nga irigasyon. Tano jak aramiden, sigurado ang malayos ti mulayo, ket mayanod. Ket pati pa'y tinong nyo, mayanod. Agyaman ak Uncle Boni. Nasayahat ka unay. Ayan ni tatang mo. Sana si Murot, Uncle. Ibagam kan ko na. Asaan anan ano dagiti mulayo, wen? Uwan, Uncle. Ibagak aga po kada kayo. Ket saan anapirdi dagiti mulami? Ken saan anayanod tinwang mi? Asino kumangay ti agtitinulong? No saan ada tayo nga agkakalugaran? Amo bagat. Nagsaya at ataw ni Pari Boni. Wen nga rod, itilaksid ti panang ipaidam yu kankwana iti danom. Tinulungan na tayo pa'y laang. Mapanak iti balay da itamot lang. Tapno mapanak agyaman kan kwa na. Ay kat, nasaya at dayta nga aramidam. Isunsapay kiddi. Nga agsasaruno ti kinamalas a dumdumtang itibiyag ko. Gapu iti mading aramid ko. Kan panunot ko. Kastamat lang ti pampanunot, lakay. Iso akanayon tayo ko mga agaramid iti nasayaan. Iti pada tayo at tao. No agmula ka iti kinaimbag, bendisyon ti agsublikan ka.
ngam no dakas ti imulam, ag sublintumat kan ka, kas karma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.